Amen. Amen. S'il vous plaît, Please, j'ai besoin que tu salues ton voisin. I will ask you to tell your neighbor, Dis-lui que Dieu te bénisse. tell your neighbor that may the Lord bless you. Vous savez, l'orgueil dans la présence de Dieu ne You produit know, being full of yourself in the presence of the Almighty, it will never help you. Tu ne sais pas qui est à côté de toi. You don't know who is beside you. Est-ce que tu peux le refaire? Salue ton Can voisin. you redo it and say hi to your neighbor Dis-lui que Dieu te bénisse. and tell him that may the Lord Almighty bless you? Fais le tout que celui qui est à côté de toi Do your best that the person beside you retrouve une petite sourire pendant quelques minutes. find a smile, a small smile. Dis-lui, ne sois pas triste dans la maison du Tell him Seigneur. that don't be stressful in the presence of the Lord. Amen. Amen. J'étais en train de dire que l'orgueil dans la présence de Dieu ne vaut rien. He was just saying that being full of yourself in the presence of the Almighty will not Parce help que you. tu ne sais pas, peut-être celui qui est à côté de toi, c'est un ministre. Because c'est you un don't know, président. maybe the person beside you is a minister in this country. You don't know. Tu ne sauras pas. You will never know. Il n'y a que Dieu qui nous connaît quand on est dans sa It's présence. only God who knows us when we are in His Est-ce que tu peux presence. m'aider à acclamer très fort Can pour you la gloire help du me to Seigneur? shout and clap for the glory of the Lord? Mon Dieu, j'ai parlé du Seigneur. It was Est-ce said to qu'on the Lord. peut acclamer pour la Can you gloire de clap Dieu? for the glory of the Lord? My God. Est-ce qu'on peut acclamer pour la gloire de Clap Dieu? for the glory of the Lord. Attendez d'abord. Des Wait, please. acclamations que tu viens de donner là. The way you are clapping your hands. J'ai été quelque part, j'ai vu des gens qui n'ont pas de main. It was somewhere where people were not having their Ils hands. cherchaient les mains pour applaudir pour le They were Seigneur. looking the hands to clap for the Lord. Maintenant, si tu es là avec But deux if pieds, you are there with avec your deux mains, two legs avec ta bouche, two head, with your pousse les cris mouth, de joie can pour le you Seigneur. shout? Pousse les cris de joie pour le Seigneur. Et pendant que tu acclames, And when you are clapping your que le ciel commence à s'ouvrir sur and toi. the heavens Est-ce que begin tu to peux open. pas, est-ce qu'il y a des mamans au milieu de nous? We have mothers in here. Pousser les cris de joie. Can you Est-ce qu'on peut acclamer très fort? clap for the Lord? Pendant que tu acclames, When you are clapping, que le ciel commence à s'ouvrir. may the heaven be open. Il est le même hier, aujourd'hui et demain. Se lève pas de faim. Poussons les cris de joie, poussons les cris de joie. Poussons les cris de joie. Alléluia, Statalados. Amen. Amen. Je dis merci à Dieu. He said thank you to the Lord Almighty. Je dis merci à l'homme de Dieu, Patrick. Que He Dieu said te also bénisse. thank you to the man of God Patrick Madika Cette invitation. for inviting him. Une chose est vraie que j'ai toujours été là pour lui. He is always there for me. He never leaves us. Depuis l'Afrique du Sud jusqu'à aujourd'hui. nous Since South Africa till today in Lubumbashi, DRC. Je dis merci à papa et maman. He said thank you to daddy and mommy. Vous savez, quand tu donnes naissance à un enfant, You know, when you give birth to a child or a kid, tu vois ton enfant en train de prendre de la bière de chanvre, il faut bien prier. and Parce you que see your kid starting taking beers and taking I don't know what, il sera un you must start praying, il sera un sujet de honte pour toi. because it will be the subject of shameless upon your life. Mais si tu donnes naissance à un enfant qui aime le show de Dieu, But when you give birth to a kid, organiser une chose pareille et ses parents sont là. planning something like this, and the biological parents are here or parents, Maman, j'ai vu des gens, Mama, I see people dans leur famille, ils ont un prophète. in their families, they have only one prophet, Mais eux-mêmes ne reconnaissent pas qu'il est prophète. but themselves, they never recognize him as a Je prophet. vous dis. Et puis quand il dit que Dieu m'a dit, là, c'est And when he said, God told me, you say, toi aussi Dieu t'a dit. you also. On ne reconnaît pas ta grâce. No, we don't recognize your grace. Quand les Your parents grace upon your reconnaissent la life. grâce de cet homme, acclamons pour les parents. Can we clap for the parents the way they recognize the grace upon our lives? Amen. Amen. Je vais parler pendant quelques minutes et puis nous allons passer un bon moment de prière et certaines orientations prophétiques. In these few moments, we'll spend a wonderful time in the presence of the Lord, and God will do us wonders. Le thème qui est donné, nous parlons sous le vent du réveil. We are talking about the wind of revival. Mets-toi debout, Just please stand up. donne-moi une mélodie. Can you Ajoute le give me fond. please a melody?
Actes des Apôtres chapitre 2, le verset 1er, la Bible dit, et comme le jour de la Pentecôte, as the day of the Pentecost, s'accomplissait, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. they were all together at in the same place. Et il se fit tout d'un coup du ciel, And it was suddenly the heaven comme une souffle violent et as a wind of revival that was too much. il remplit toute la maison. And after it ils filled the whole étaient house. Et il leur apparut des langues divisées, And he appeared to them and they were speaking in tongues comme de feu. as Ils fires. se posèrent chacun d'eux. That was upon everyone and Ils anyone. furent tous remplis du Saint-Esprit. And they were full and catched by the Holy Spirit. Et ils commencèrent à parler en d'autres langues, And they were talking in other tongues. selon que l'Esprit leur donnait de s'annoncer. And that's when the Holy Spirit reveals to them. Acclamons pour la parole. Can we clap for the word? Dieu vous bénisse. Les vents du réveil. The word of revival. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in Lord, pour aller loin, j'aimerais vous dire que tel que nous sommes là, you and I tonight, I just wanted to say the same way you are there. chaque personne a besoin de vivre un réveil particulièrement Everyone in us needs to live this life of revival dans sa famille. in his family. Voir les gens en train de mourir, Seeing people dying around, voir les gens en train de souffrir dans nos familles, seeing people suffering in our families doit nous interpeller, nous qui prions, must call us back to our et conscience nous as n'avons Christians encore rien fait. that we never done anything yet. Parce que à ce que je sais, Because in what he knows, la Bible dit, si tu crois au Seigneur Jésus, the Bible says if you believe in tu Jesus seras Christ, sauvé, toi will ainsi be que toute ta famille. saved, you and the entire family. J'avais dit que Dieu, s'il fait commencer les signes du réveil, When God wants to start a sign of revival, il choisit toujours des gens qui apportent ce he réveil. always chooses people, those who will bring that revival. Tout celui qui veut vivre les réveils dans sa famille, Everyone or anyone who wants to live the Dieu life of choisit revival, toujours des personnes God always chooses someone qui sont comme des commandateurs du réveil. as the commanders of that Et revival. quand il y a des personnes pareilles, And when those people like that are in the les family, réveils se passent dans toute la and famille. the revival start coming or entering in your Pas family, seulement dans la famille, not only in your family, mais les réveils peuvent toucher même toute la ville. but it can also touch Regarde the ce qui se entire town. passe avec ces gens. But what is going or happening Pendant les jours de la and Pentecôte, that day of Pentecost, ils étaient tous réunis sur they le were même lieu. all together as us today. Pendant qu'ils étaient là, When they were there sitting, ça se passe comme aujourd'hui, comme nous sommes it ici. was happening like today as we are here. J'aimerais vous annoncer une chose. It just wanted to say something. Il est possible It's possible qu'après le culte de ce soir, after this service tonight, que le réveil commence dans la ville de the Lubumbashi. revival starts in the town of Et Lubumbashi. si tu me dis Amen plus que ton If voisin, you say amen, que Dieu commence déjà le réveil. and the Lord start the revival. Dieu réunit les apôtres. God gathered the apostles, Et tous ils étaient dans le même lieu. and they were at the same place in the same Tout d'un house. coup, il fait un vent. Suddenly, a wind of God coming, Ils ont commencé à parler dans d'autres and langues. then they start speaking and talking in other tongues. Et pendant qu'ils étaient dans la chambre haute, And when they were in that chamber, ce n'était pas seulement eux qui ont senti cette présence. in that room, it was not only them who feel that Toutes presence. les personnes qui étaient autour de cette maison Even those people outside, ont commencé à sentir aussi cette they présence. start beginning to feel that anointing. Il est possible que tu sois ici, It's not possible that you are here mais tonight. Dieu touche ton père qui est à la maison. And God start touching your father with Il est that. possible que tu sois ici, Possible that you are here. Dieu touche ta grande soeur qui est à la maison. And God start touching your big sister at Parce home. que nous sommes des représentants Because we are the represented du réveil qui doit commencer ce of soir. the revival that is Et beginning pendant tonight. que je suis en train de parler, And when he's talking or speaking, j'annonce à une soeur, he's telling to j'annonce à un frère, he's announcing to a j'annonce à un brother, papa et une maman. announcing to one father and a Il mother. est possible que ce soir, Is that possible that this evening que le réveil commence aussi dans ta the famille. revival starts also in your Et family? si tu me dis Amen plus que ton And if voisin, you say amen more than your que Dieu commence déjà ce the réveil là. Lord start already that Ton revival. amen est encore très bas. Or your amen is still Je disais strong. pendant que tu me donnes un bon I amen, was saying that when you are giving in a nous
Mungu ashitabakia paka pako. God will not stop on you. Mungu atabamba bandugu wako. God also will go and touch you. Mungu atabamba batoto wako. God will also touch Mungu you. atabamba rakasopalia. Yes, sir. Et si tu me dis amen, And if you said it, que ce réveil déjà commence. that revival starts. Si ton amen fait dépasser de ton voisin, Amen. ma prière pour toi, His prayer for you today. que Dieu commence une nouvelle saison. May the Lord start a new revival. On ne peut pas parler du réveil We can never talk or speak about the revival Si on ne parle pas de la prière. when we are not speaking about prayer. La prière Prayer Annonce une announces saison de réveil. a season of revival. En fait, c'est quelle prière que je parle? Which kind of prayer that is speaking about? C'est une prière d'intercession. That prayer of intercessions. Et quand nous sommes ici, And when we are here, Réunir comme un seul homme. gathered as one man, Si nous invoquons les dieux, if we call upon the name of the Lord, il est possible que Dieu touche des it's vies. possible that God start touching lives of people. cette plateforme n'est pas venue pour des aventures. This platform, it didn't come here for Cette plateforme est venue pour sauver des vies et this des âmes qui platform perdent. come here to serve. Deuxième de choses, The second thing, Et je termine par là. and we'll end there. on ne peut pas parler du réveil We can never speak about the revival Sans parler du Saint-Esprit. when we are not talking about the Holy Spirit. Regarde ton voisin. Look at your neighbor. Dis-lui le Saint-Esprit. Tell him the Holy Spirit. Aide-moi à le dire s'il te plaît. Help me to tell him, please. Dis à ton voisin le Tell your Saint-Esprit. neighbor the Holy Spirit. Dis-lui encore ça, touche-lui par la Tell main. him, touch him and say the Holy Spirit. Unisaidie kwa kumtengesha. Oh, help me to move him. Mwambie sema de And tell him Saint-Esprit. the Holy Spirit. Si ton voisin de gauche ne dit If pas, your neighbor on the right hand side is not saying change touche something, celui qui est à droite. change to the one on your left hand Dis-lui side voisin, and say, neighbor, ce soir, tonight le Saint-Esprit the Holy Spirit va commencer une nouvelle histoire dans ta will vie. start a new story in your life. Et pendant que tu me dis amen, And when you are saying amen, je demande à cet esprit it's what he is asking de commencer à se mouvoir dans cette to salle. start moving in this place. La Bible déclare, The Bible is saying, la Bible déclare, the Bible is saying, dans les derniers temps, in the end time, je répandrai de mon esprit I will give my sur spirit toute chair. to the whole flesh. Vos fils et vos filles Your son and daughters prophétiseront. will prophesy. Mama kama réveil inafika, Mama, if the revival comes, Mungu anafungulaka macho. God start to open the eyes. Si wote tutaona, All of us will si see. wote tutashikia. All of us will hear. Hakuna hata mambo mubaya moya No one or any bad problem inaweza kukushtusha munyumba that yako, can come suddenly in your house. parce que l'esprit de réveil Cause the spirit of revival commence par le prophétique. starts from the prophetic. Je prophétise aujourd'hui. He's prophesying tonight. Nambia mama moya kwa muisali, He's telling to one mother in this munyumba yako mama, in your house, mother, utatoka baprofeti na there will baprofetesi. come prophet and prophetesses. Je ne sais pas à qui je parle. You don't know to who is talking. Je ne sais pas à qui je You parle. don't know to who is talking. Est-ce que nikunaambia mama moya? Is he telling someone Leo hapa nikunasema tonight as he's speaking? Mungu ako analamba watoto God wako. is touching your kids. Lia si paradis à sauver. Dieu va toucher tes enfants. God will touch your daughter. D'ailleurs, pendant que je parle, And it's when he's pour talking watoto yako wewe, among your kids, hamutatoka bakufuta bange, no one will be hamutatoka balefu. wind. No one will be taking pills. Hey, Yes, sir. je ne sais pas si les gens m'entendent. I don't know if people are hearing him. Ni unaambia ba mama na ba papa, He's talking to mothers and fathers munyumba yako wewe, in your house. hamutatoka kabashege, No kid from the way will come from hamutatoka you. kabalefu. No one taking beers will come Parce from que the nous house. sommes dans un temps de réveil. Because we're in the time of revival. Si le temps de réveil arrive, When the time of revival même arrives, celui qui ne parle pas langue, even when someone is not talking in il tongues, parlera en langue. he will speak in tongues. D'ailleurs, hapa ni unasema Guy, when he's talking, hapa sasa, now, je ne dis pas demain, he's not saying hapa tomorrow. sasa, Now, esprit ya Mungu the spirit of the Lord, ishuke muisala hapa sasa. make it come in Il y a des this gens qui temple. parleront dans d'autres langues. People will speak in tongues. Il y a des gens qui vont prophétiser. People will prophesy here. Est-ce que je parle aux gens du réveil ici? Still talking to people with Kama revival. esprit ya Mungu inashuka, When the spirit of God arrives, orgueil inatokaka, the full of himself come out. complexe inatokaka, utakuwa sawa mashimu. You'll be like a madman. Tu peux parler à langue comme
Parce que Dieu est déjà là. Pendant que je suis en train de parler, si tu es d'accord avec moi, if you are right and you agree with what, can you shout? Yes. Listen. Listen. Look to your neighbor and tell him, my neighbor, remove that remove that coldness. When if you should say, you can even change it. Tell him, my neighbor, remove that. We are Pentecôtistes. Nous croyons au Paréala. We believe it. Nous croyons que pendant que nous sautons ici, when we are jumping in, il y a l'esprit de Dieu qui se mouve. The Spirit of God is moving. Pendant que je suis en train de parler, when he's talking, j'ai paniqué après des s'il y a des gens qui sont spirituels, ils comprennent les choses qui se passent. Je sens l'esprit de Dieu dans la salle. Les bras sont il y a des prophètes qui doivent être. Il y a des prophétesses qui doivent être. Il y a des apôtres qui doivent être. Il y a des pasteurs qui doivent être. Ce n'est pas le temps des aventures. Ce n'est pas le temps des satisfaits. C'est le temps du Saint-Esprit. In the time of the Holy Spirit. Yes. When he's speaking, que l'esprit de Dieu and the Holy commence à toucher la vie de quelqu'un. Start touching the life of someone. When when the witchcraft at your place or in your family, people get married. In your family, no one is working. Now we want to talk to you. When the Holy Spirit come down in the life of someone, God will make you possible. When you were incapable, il est possible que cet après-midi, possible that this is je ne parle pas à tout le monde. He's not talking to anyone. Je parle aux gens qui comprennent les choses de Dieu. He's talking to people that understand. Nous sommes de la race. We are only the Et race ceux-là qui n'échouent pas. of those Ceux-là qui n'ont pas vécu. Nous sommes de la race. We are in this generation. Hata mkoki unapita je. Even the battle is too much. Mungu anatuwezesha kapaka. God will always give us success. Hapa ni unasema hapa sasa. When he's talking now, Je te prophétise. he's prophesizing. Hautatoka vile uliingia. Never live in the same way you came. Yes, sir. Ona gari ya saka yaka. Yes, sir. Inaambia mtu moja. He's talking to someone. Unaambia mtu moja. He's talking to someone. Kama unasema amena kupita voisin wako. If you said amen more than your Hautatoka vile uliingia you kuisali. don't live here the same way you came. Shikia. Listen. Uniambie kwa amen. Na wale bakubana bana batashikia. Say amen that even though Hautatoka vile uliingia. you don't live here the same way you came here. Umwangalie voisin wako. Look at your neighbor. Umwambie voisin. Say neighbor, Tosha baridi. remove that coldness in the Le presence of God. Saint-Esprit est déjà là. The Holy Spirit is here already. Yes, sir. Nous sommes des élèves frères. Yes, sir. Banakutosha cash. The fire Tu rentres à la maison frère. you go back at your home at your Unasema place, mimi. and you say move. Avec kunitosha cash. They will never remove me. They went this way. Unapika lugha. You start speaking in tongues. Ela mera sohebe. Pariadosh. Vitu vinaanza kushanje frère. And things start changing. Right? Hata mukartie lumukubaloshi. Even in your area, if witches are there, Kama mtu ana roho mtakatifu. when someone has the Holy Spirit, Ulosha hawezi kumfanya kitu. the witchcraft will never do anything. Ni unaambia baseri bamoya. He's talking to one sister here. Ce n'est pas le temps de se prostituer. Not the time of doing prostitute. Joël a dit. Joel says, Dans les derniers temps. in the end time, Je répandrai de mon esprit. L'esprit est là, frère. I'll give the Holy Spirit. L'esprit est là, frère.
Yes. L'esprit est là, The frère. Holy Spirit is here. L'esprit est là, The Holy sœur. Spirit is here. C'est le temps de Dieu. The time of God. Et la rakatakaya. Yes. Riababababa. Yes. Leri la soukanaba. Yes. Pendant que je parle, When he's talking, je sais l'atmosphère en train de changer. he's feeling the atmosphere. It changed already. Pendant que Dieu m'a dit, Yes, God told him. pendant que j'étais dans la chambre là, When he was in the Dieu m'a room, dit ce soir, God said tonight, Mungu wana wendre ni catégorie de personnes. God is anointing a category of people Wale watafanya miujiza na Mungu. that will do wonders and miracles with God. Wale watadomine pabuloshi wako. That will take over on the witchcraft of their Crie faith. d'abord avec moi très fort, dis au nom de Jésus. With me in the name of Jesus. Saint-Esprit de Dieu, Holy Spirit of God. entre dans ma vie. Ekayas. Yes. Je sens dans mon esprit pendant que je parle. He's feeling in his spirit when he's talking. Ce n'est pas le temps de se lamenter. It's not the time of lamentation. C'est le temps de vivre les réveils. It's the time of living the revival in your life. Je vais te poser une question ici. He wanted to ask a question here. Qui sent que dans leur famille, Who knows that in their families il y a vraiment la sorcellerie? there is witchcraft? Qui sent ça? Who feel it? Que Dieu te bénisse. Yes, may the Qui God sent ça? bless you. Mais je vais vous dire une chose. And he wanted to say something. Cette sorcellerie That witchcraft tombera que par toi. is following by you or through you. Ton amen est très fort, mais je dis que ça tombera Your que par amen toi. is still so. Si tu me dis un amen fort, If you say là je pense que déjà Kwambuka the passe. witchcraft is failing now. Je ne sais pas si la salle m'entend. I don't know if these people is hearing Je it. répète, Patrick. He wanted to say this. Après cette conférence, After this conference, que le réveil commence dans la vie des gens. may the revival start in your life. Même si tu vas commencer à retourner à la maison, Even though you will start going back at your tu ne house, vas pas marcher comme tu marches chaque jour. you'll never work the same way you are working every day. Tu retournes mais tu parles la langue. But you'll be start going back home speaking in tongues. Unanawa mai unasema lugha. You are bathing and speaking in tongues. Unakulia unasema You lugha. are eating and speaking in tongues. Unakote makuta unasema lugha. You are counting money speaking in tongues. Tutawina mkusema lugha. You will be rich in speaking in tongues. Unaona kuko mtu mwingine hapa. Yes, sir. Eko nasema chobi tukanibile. Yes, someone is saying, what are them doing? Chobi yenyewe bio paka hivi. This is what. Chobi yenyewe bio paka hivi. Yes, sir. Ya kusema malugha. Yes, sir. Les bras zokali ya parache. Yes, sir. Chobi yenyewe bia kwetu. Il n'y a que celui qui vit chez nous. It's only someone who is living in our place Il comprendra la langue de who chez will nous. understand the tongues of Si our tu es de chez nous, If you are hautaniliza se chobi tukanibile. don't ask a question what is Mais happening, utakomprendra sema. but you understand C'est that la langue de chez nous. it's the tongues of my career. Joy wetu. Wasema mbele kilugha tushikie. Labre la korasi pa la kabe. Yes, sir. Si tu es là aujourd'hui, If you are there today, je te prophétise. it's prophesizing. Hautatoka vile uliingia. You'll never leave this place the same way you came. Baliwazia sema batakukuria. They thought that they will eat you. Novembre batakukuria wewe. This November they will not Desembre kill you. batakukuria wewe. December they will not kill you. Batarikuria bo They benyewe. will kill themselves. Yes, sir. Lera katayas. Yes, sir. Je parle à une sœur. He's talking to a sister here. Washa kukuita wewe. God have been calling you for so Maman, long. il y a des prophétesses dans cette salle. There are prophetesses in Il y a des prophètes dans cette salle. There are prophetess here. Pourquoi vous vous négligez? Why are you neglecting yourself? Aujourd'hui, je viens vous annoncer Today he came to announce un message du réveil. a word of revival. Le Saint-Esprit, The Holy Spirit, yes, is in this place. dans quelques minutes, In few moments. il Lubumbashi mitawaka moto. Yes, sir. Il y a des gens There are people qu'on a parlé de mauvaises paroles sur eux. that they speak bad words Ça on their life. sortira ce soir. Yes, sir. Mama Yagaderas. Shalaregadosi paladera. Yes. Si tu es avec moi aujourd'hui, If you are with us today, élève d'abord ta main droite à l'air. just raise up your hand. Élève ta main droite à l'air. Yes, sir. Maman, Mama, d'ailleurs, pendant que vous bougez la tête, when you're moving your head, écoutez ce que le Saint-Esprit me dit. listen to what the Holy Spirit is saying. Ni unaona ngiza, He's seeing the darkness. ilipenda kumisukumia tension. They wanted to bring this sickness in Na your ni life. unaona hapa ni unasema, But when he's talking now, Mungu ananyambia,
God is telling you. Anamiongezea miaka ya kuvivre. Yes. Mungu ananiongezea miaka. God just add a year. Mungu ananiongezea miaka. Yes. Parce que ngiza. Because the witchcraft. They were preparing. Mois ya décembre. That in December. Le 15 décembre. In the 15th of December. That you have that heart attack. Affecté na mambo ya estoma. And the stomach problem. Mungu ananionyesha. And God is telling him. Habitafanyika. That it will never arrive. Mungu anamikaburia victoire hapa. Yes. God just give you the victory. Kama unasema amen ya bien. If you said a good amen. Mungu akukaburia na wewe victoire. My God, lo pakambe bo sibre bo kafele bai. Arambe koso pepe ke malavi de pla. Warakambe kateska pepe peri. Aikombre papai. Il est déjà. Papa kambre peka sovele paria. Shikia sovele pa. Shikia. Listen. Mungu eko. God is here. Kama unaangalia sa spectacle. If you are singing the respect all life. Munyumba ya Mungu. In the house of God. Don't go out as the same way. When God call us in this place, there is something that's what yes sir. Listen. Les prophètes me touchent. J'attendrai. Je verrai comme jamais. Si les dieux, les esprits, les prophètes me touchent. J'attendrai. Je verrai. Si les dieux, les esprits, si les dieux, les esprits, les prophètes me touchent. J'attendrai, je vais continuer. Pendant que je parle, when he's talking, maman, maman, vous êtes juste là au fond, maman. Maman, venez d'abord s'il vous plaît. Maman, the end, please, can you come forward? Pendant que je vous vois ici, when he's seeing you, je vois le drapeau de la RDC dans votre maison. He's seeing the flag of DRC in your house. Vous comprenez de quoi je parle? Yes. Vous comprenez de quoi je parle? Vous pouvez connaître les honorables, les honorables, les honorables députés, les choses pareilles. Hein? Elle est candidate. Vous êtes candidate. Je vous parle en tant qu'un homme de Dieu. Je suis en train de vous voir avec la poudre à la tête. Yes. Ainsi me parle le Seigneur. Yes. Dieu accepte de vous introduire. Come on. Parce que pendant que je parle, je suis caladéré. Yes. Mungu ananyonyesha. God is telling you. God has accepted. Kupatia voici mwi kongo. Give you the place in this parce que je vois votre cœur. Was seeing your heart. Mungu anachika. Yes. A partir yenu mwe. Come on. Ushaisha kwa vitu vingine mu Lubumbashi. Yes. Dieu me dit. Yes. Pendant que je parle. Yes. Il y a un rêve que vous avez y avoir. Qui parlait, qui cadrait avec la RDC. Ainsi me parle l'Éternel. Yes. Dieu accepte de vous accorder. Je ne sais pas si il y a quelqu'un qui a le drapeau de la RDC ici. Et quoi pour? Maman, on n'est pas chez maman. Yes, that was prophetic. Maman, mettez ça sur votre tête. Couvrez-vous ça. Yes. Je parle en tant qu'un homme de Dieu. Prochainement. À la même époque, by this time, je vous vois être ministre dans ce pays. Yes. Ainsi me parle l'Éternel. Yes. Je vous vois être ministre dans ce pays. Dieu me connaît. Je connais celui où je me tiens. Je connais celui que je prie. Yes. Je parle en tant qu'un homme de Dieu. Je vous introduis dans cette nouvelle saison. Yes. J'ai prié pour beaucoup de personnes qui sont élies dans ce pays. Et je prophétise sur vous. Parce que Dieu accepte. Élevez votre main droite. Yes. Je vous introduis. Je vous introduis. J'attendrai. Je verrai. Je vous introduis. In the mighty name of Jesus. Le prophète me touche. Le témoin de la vérité.
Mets-toi debout. Je vais laisser la place. We are standing. You wanted to leave the stage. Maloukou, je sens quelque chose. Baisse un peu. He's feeling something. Je sens quelque chose qui va se passer. He's feeling something that want to begin to happen. Look to your neighbor and say, remove that attitude in the presence of God. Nous venons dans un pays anglophone. We are coming from English countries. Nous voyons comment les gens ont soif de la présence de Dieu. We saw how people are seeking for God. Il y a quelques mois, j'étais au Gabon. Just a few months ago, he was in Gabon. Comment les gens cherchaient la face de Dieu. He saw how people were looking the face of God or seeking the face of God. If you are seeking God with all your heart, you will find Him. You will see Him truly indeed. J'ai besoin qu'on se touche à la main des à deux. We wanted to, that in this temple, 2 by 2, if we can touch we can join our hand together. Nous sommes le jour de la Pentecôte. Yes. Donne-moi seulement une mélodie, s'il vous plaît. Une mélodie. Yes, not singing, just a melody. Monte avec ça. Yes. When he's speaking, on remonte un peu le son de mon micro. Yeah. Je vois il y a 15 personnes, 15 people here. That God will touch them mightily. Ça va commencer là derrière. It will begin there at the end. Ça va commencer à remonter ici. And it will start coming forward. People feel the anointing of God. Yes. Ferme les yeux. Just close your eyes. Yes. Lecture des esprits de prophètes. The kind of spirit of prophets. Tu m'as jamais menti. You never lied to me. Tu m'as dit aujourd'hui il y a quelque chose qui va se passer. You said today something will happen. Tout celui qui a l'onction prophétique. Everyone that has prophetic anointing. Tout celui qui a l'onction prophétique. Everyone that has anointing prophetic. Tout celui qui est prophète et prophétesse. Everyone is prophet and prophetess of God. J'ai pris que tu commences à les toucher. He's saying that may your spirit start touching them. J'ai pris que tu commences à les toucher. May your spirit start touching them now. Oui, ça commence déjà. Yes, it's already started. Yes. Oui, il est là. Yes, oui, il est là. He's here. Tu vas t'alouka. Yeah, people. Amenez ces personnes ici. Amenez ces personnes ici. La brala kadosh. Yes, les protocoles. Je vais compter jusqu'à 15. Yes, we Yes. 1, 2, 2. Même ici derrière moi. Tu vas t'acheter à vous supporter. J'ai besoin de protocole ici. Ça commence déjà. Power Ghost. Power Ghost. Yes. Power Ghost. Yes. Power Ghost. La carabacate ya shada. S'il vous plaît, les protocoles. Amenez ces personnes ici. Amenez ces personnes ici. Ni unaona baba mambo. Even mothers. Ni unaona wengine baswe. Even sisters. Juste là derrière. Just there. Je vois une onction qui touche quelqu'un. Je compte jusqu'à 15. Ni unaona moto. Inashuka musala. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Allez, yaoula. Shabaya babaya. Shabaya babaya. Holy Ghost power. The Holy Ghost. The Holy Ghost. Yes. The Holy Ghost. Yes. The Holy Ghost. Yes. The Holy Ghost. Yes. Rabaya. Yeah. Shalabaya do. Yeah. J'affecte le switch. Yes. The Holy Ghost. Aïe. Les baracos sabali à Boschkera. Yes. Ni unashikia maluga kutomboka musala. Unashikia maluga kutomboka musala. Paidega. Touchez-moi la sœur là. Elle est enferme là. Elle ne sera pas supportée. Joyce. Touche celle-là qui est derrière toi. Touche-la à la main. Il y a
quelque chose qui se passe. Libra zoka la kiadosh. Libra da kabasonde le bakatoshke. Rekatu de veriaso. Retakalia doshke maladia. Erialo kenaso. Limarazoli paladegeria. Chandere bébé. Yes. Patrick, pendant que je parle, oui, je vois Dieu toucher les gens de ta famille. Yes. Je vois Dieu toucher les gens de ta famille. Yes. Je libère cette onction. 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 Yes. Je parle. Chassis. Écrave ton parapluie de feu. Libère la casoleba. Les marakina sont les garia. Je suis en train de voir. Ici. Mamarakera son. Yes. Touchez juste ma main. Les ragas. Yes. Elohim. Elohim m'a donné. Shayaba. Parios. Elohim m'a donné. Elohim. Chia. Mamaragera sole. Je suis au premier rangé. Je vois Dieu toucher certaines personnes. Touching some people here. Ligarabagadaga. Libradagala. Je suis un aigle rempli de feu. Dieu me dit, Patrick, pendant que je parle. Yes, God is telling you. Maman, je vois l'onction de Dieu s'installer sur la vie de vos enfants. Yes. Vous avez eu à faire une offrande pour vos enfants. Yes. Il esprit dans Zakubam Baban. Juste même la soeur qui est là. Shakaraba Karaba. Je termine par ceci. It's finishing here. Juste la maman qui est là-bas. The mother here. Yes. Maman, venez s'il vous plaît. Mother, please, can you come forward? Écoutez ce que le Saint-Esprit me dit. Listen to what the Holy Spirit is telling you. Nikunaona chaise roulante. He's seeing the roller chair. Regardez-moi, maman. Je vois une chaise roulante. Vous voyez? Je vois une chaise roulante. Mais je vois quelqu'un. Je vois une femme. Qu'elle veut que tu t'assoies sur cette chaise roulante. Yes. Ce que je comprends, c'est quoi? Il y a une femme qui vous combat. Et son problème, c'est quoi? Et on a peine ou quoi un problème, il y a mes coups, chance de vous t'aimer. Parce qu'il y a pas je sens les douleurs de pied. C'est ça. Prophétise, je vois les douleurs de pied. Le monde ne tenait pas voulu. Yes. Le mois de décembre. Oh my God. Mais Mungu ananyonyesha basi. Anangusha kile kinchi. Autekala mukile kinchi. Yes. Parce que je vois une femme. Eko nakula pia. My God. Anasema baka utekala mukile kinchi. Mungu anakatala. Anakatala. Mungu anakatala. Anakatala. Et Dieu me dit pendant que je parle. Pourquoi on a jusqu'à ma douleur moya. Et on a fait ma genou. My God. Mais Dieu me dit. Il vient de vous guérir. Oh my God. Maintenant là. Il vient de vous accorder une guérison. Mungu anem. Amutekala kamukicha. Parce que Dieu vient de vous restaurer. Yes. Et Dieu vient de vous accorder la victoire.
Comme signe que je vous parle. Avance papa. Le mois de janvier. Mungu anachika. Yes. Kumuua huyu mtu. Alipenda wao kufa. Papa kufa. Alipenda wao hangaiki. Yes. Mungu anachika kumuua. Je parle en tant qu'un homme de Dieu. Avance papa. Le mois de janvier. Yes. Utapata kilio. Kia mtu moyo. Yes. Mwanamke. My God. Mungu anachika. Kuangusha chini. Yes. Amutakufa. Yes. Lufu la kumikono. Ya bantu. My God. Parce que pendant que je parle. Ni unaona mafisa. My God. Leo naweka mapasepo. Mungu wanadamu. Mungu ananyonyesha. Anaingia mnyumba hii. Yes. Anachika kubeba watoto. Ça mène très loin. Dans des pays étrangers. Yes. Ainsi me parle l'Éternel. Dieu restaure votre maison. Il vient de faire tomber. Yes. Les combats qui étaient dans votre maison. My God. L'or est glace. Est-ce que tu peux acclamer pour ça là où tu es? Ainsi me parle. Est-ce que tu peux pousser de cris de joie? Soyez que Dieu vous accorde la victoire. J'aimerais qu'on fasse quelque chose. La raquedas. Éclat souffle de pleurs. Era baba baba. Yes. Mon frère, tu sais que tu es prophète de Dieu. Tu sais ça. Je vois une onction très fraîche sur ta tête. Yes. Il n'y a pas beaucoup de temps, tu étais dans une retraite. Tu étais dans une retraite. Le Seigneur me dit, Dieu me dit qu'il accepte de t'accorder une onction fraîche. Yes. Et je vois beaucoup de miracles autour de toi. Yes. Je vois beaucoup de miracles. On t'avait promis, je vois il y a très longtemps qu'on t'a prophétisé que vous t'avez fait un midi ça. Je vois cette chose commencer. Yes. Yes. 2024. Je vois Dieu. Yes. Te faire quitter ici au Congo. My God. T'amener très loin. Yes. Dieu t'amener très loin. Dieu me dit apprends l'anglais. Yes. Apprends l'anglais. Parce que Dieu va t'amener dans des pays anglophones. Je vois un réveil qui va commencer par toi. Je vois même les drapeaux des États-Unis entre tes mains. Ainsi me parle l'Éternel. Prophétise papa. Mungu anechika. 2024. Yes. Dieu marche avec toi dans une autre dimension. Fais des grandes choses avec le Seigneur. Yes. Ainsi me parle l'Éternel. Amen. La broche kadama. Juste la soeur qui élève sa main là-bas. Viens. Pendant que tu cours là, je vois qu'on te jette une robe. Ainsi me parle l'Éternel. Dieu me dit qu'il fait introduire dans une gloire. Yes. Tu es une servante du Seigneur. Yes. Le Seigneur me dit de faire tomber un combat de mariage dans votre famille. Et toi, pendant que je parle, yes. Je vois une robe très blanche qui descend juste sur toi. Yes. Dieu me dit, tu n'auras pas ce combat-là. Yes. Et je vois et la raqueras. Que la roclée d'amblegueras. Et regardez là. Dieu commence une nouvelle chose. L'oracle nakeras. Anasa watu. Shadada wa mulu. Wanyola ya butongi. Wachaji cha kilonda. Je vois une restauration qui se passe. Yes. Dieu m'a dit. Atateleza. Je vois une manteau prophétique. Atateleza. Qui descend sur toi. Maria von der Post. Dieu m'a dit. Utamutumikia Mungu sana. L'homme la kerase. Je te vois même en train de chanter. Ainsi me parle l'Éternel. Yes. Dieu accepte de te faire introduire dans une. Yes. Mungu ananyambia. Aoutafisha tena. On voulait que toi tu grandisses sans l'affection des gens. My God. Mais Dieu me dit pendant que je parle. Yes. Dieu veut te faire du bien. Dieu veut te faire du bien. Nous allons faire la dernière des choses. Maman, vous êtes là ma soeur. Venez d'abord s'il vous plaît. Jineleza ulo. Jineleza wabukomo. Jineleza umujulo. My God. Jineleza unena. Jineleza ulo. Jineleza wabukomo. Tujineleza wamujulo. Tujineleza unena. Tujineleza ulonga. Tujineleza wabukomo. Tujineleza wamujulo. Tujineleza kubabanja kalala kama vitaji wa jamutanga bele. Leza wako tuleza wabata. Touchez-moi la main. Eyo neza Et que Dieu fasse quoi? Tujineleza unena. Tujineleza ulonga.
tujineleza wa bukongo, tujineleza wa mujima, tujineleza unena, tujineleza ulonga tata, tujineleza wa bukongo, abana tujineleza, eleza unena, tujineleza neleza wa bukongo, tujineleza, eleza unena. Listen, j'ai besoin qu'on fasse une chose. He wanted us to do something. L'homme de Dieu a beaucoup dépensé. The man of God has spent a lot. J'ai besoin que dans quelques minutes, tout ce que tu peux avoir, anything that you can have, $5, $20, $50, $100, ça dépend de toi. Tu vas venir juste jeter ici et puis je clôture. Viens avec tout ce que tu as. Tu peux mettre dans ces paniers-ci pour encourager ce travail. Viens avec ça. Viens, viens, viens. Come forward. Très vite, je t'attends. Viens avec $10. Que Dieu vous bénisse. $10, $20. Viens. $20 c'est rien. 10 000 francs, 5 000 francs. Viens avec ça, viens avec ça. Soyez bénis. Viens avec 5 000 francs, 10 000 francs. Nous allons acclamer très fort. Tu peux acclamer très fort pour la gloire de Dieu.